amanzi intwapha engundoqo kwaye wonke ubani unelungelo kuwo. Kodwa abahlali balapha kufuneka bafumane indlela zimbi zokufumana amanzi. Zisibhozo ngoku iinyanga iimpompo zamanzi oko zome nku. Asinawo amanzi. Amanzi singenawo nje sikhaya emlanjeni. Kodwa abantu bathi masibavotele bathi yonke into bayasenzela. Asinamanzi. Sinombane oqhawuka okokoko. Amanzi apha emlanjeni aneepampers esiwaselayo. Pampers ziyalahlwa phayana emlanjeni. Sitya amanzi aneepampers. Okwangoku abahlali baxhomekeke kwimithombo yamanzi engakhuselekanga. Abasemagunyeni bathi bayazama ukuyilungisa le ngxaki. Besikhe sanayo ingxaki yokumka kwamanzi kule ngingqi yaseQunu ngenxa yombane, kodwa ke sayisombulula lo ngxaki ebiphakathi kwethu no-Eskom. Amanzi aphinda akhona kubahlali, kodwa tshanje konakale ivalve neyenye yevalves ezibalulekileyo uqinisekisa amanzi ayaphuma. Singumasipala sesiqalile iprocess yokuyithenga le valve ukuze sizokwazi ukulungisa iziseko zethu zokusamanzi kule ngingqi. Ubonelelo ngamanzi oko belusoloko lungumngeni ixesha elide e-OR Tambo. Oku nangona urhulumente binze ngezigidigidi zeerandi zokuphucula uthungelwano lweziseko kwesi sithili. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eQunu eMthatha.